Appíngé kinné ngoluk Mising génam bomnam kapo dagam namdo. Émpigélam odokké dé ngoluk Mising mamla dé kaponédém gamang kolo gagélam gan sunédé sékon. Édém dulung explain dém légapé ngo siloké video sém bonaidung. Édé ngoluk Mising mamla dém gagélam aimapé sonédé mipakkoé Mising koné. Aru ajjoko sin méngkísutoman, sé ngoluk Mising mamla sé ngo gagél aimapé gagél somílo ngoluk Mising tani ngom okkom namoyen. Édém bí ajjoko sin kinsutoman. Hello, Mising réngam, Raja Mising Vlog sopé takam Mising réngam kumsin siloké anu video sopé ako noluk kérapé ngo news ektangko bomala gítungku. Sé néngé sé milbongé, sé Misingé sé mipakgé, asa simanné koné, asa molmané koné, asa simanné ko émpin bíké sémpin sonan omen pamang simala dugong kolo. Ngoluk kaponé Mising mamla dé bí aimapé gagélam sonam dé Mising réngam nolu okkompé kadang, ngo okkom siné bujilamapé idung. Ar mamla dém lipor gagél sém no kapidagan. Ar ngoluk Mising tani sé asa sop develop bomtum aké Mising tani dingné lenchuru. Ar ngoluk génam bomla sé ngoluk biswa sé lengkat méda, ar ngoluk biswa sém kinpum naméda. Ar ngoluk Mising ata sé aimapé gagél sonédok aminém Baskor Ndorok. Ngolu Baskor Ndorok mé appíng bisaram sarpai. No Mising tani gélém aké Mising dress sém aimapé gagélém kapila songkanam namdam. Oka siloké news sém tal aipé mékam nolu like, comment, share, subscribe pé nolu ajjoko sin bipai.